ekta ama baba buri bura hoi jai etu ase. Etu dukh pra bi manu tu mihin kuribo, kiman mihin kuribo paribo sabo. Hello viewers, bishi din hoise moi video nabana toh. Etu moi la selfie stick stand tu na, etu bia hoina thakise. Etu karne moi video banabole napara ena hoi jaise, apni khan bia napabi. Aji bi hat te dhuri kena ase, selfie stick bi nai. Toh aji toh, ajikali toh kheti dhan katibole la season ase, dhan katibole jai ase. Toh apni khan ke short pra hoile bi moi dekhabole moi try kuribo. Dhan kata khan toh dekhabo paribo na nai, toh apni khan ke dekhai thakibo. Bishi lamba bi nathakibo, etu pra aji toh dhan katibole jai ase de koina moi etu video short pra hoile bi moi banai di ase. Etu moi poila kurina thaka, etu pastor khan la cha bagan usor te thaka toh, etu kuribole jai ase dhan katibole na. Toh ama toh dusra kheti te jai ase, moi toh moi sapha kurise aro dhan katibole moi katibole ulai jai. Etu karne moi aji apni khan ke dekhai thakibo. Morom pra sai thakibi aro notun khan thakise morom pra ekjon ekjon ke share kurina subscribe like kuri dibi de koina apni khan ke etu janai di ase. Thank you. Oh guys, etia pungji ase de. Etu tu pastor la, agete koa nishina pastor la cha bagan etu ase. Tai la kheti ghor te buhi kena e jabo. Moi la kheti tu upale dikhi ase na. Ete jai kena katibo aji tu. Kati na khotom kuribo paribo na nai. Sabo. To etia pratna kuri kena jabo. Jo. Etia pungjise. Etu tu amar pra kali ahi kena katise koise. Tai imane katibo parise koise. To aji to moi bi olop, etia jai kena moi bi katibo, kati na mihin bi kuribo, kiman mihin kuribo paribo. Mihin kuri na bosta ke hali na pukhi na loi jabo. So etia jai kena moi dikhai dibo. Sai thakibi. So finally, kheti pungji na ase. Etu katibo aji to, guys. Sabi. Etu kiman katibo paribo? Etu khan to ama adha kati dise. Aro etu para start kuri na ja to, utu last tak ase. To aji to kati kena khotom kuribo paribo na nai? To apni khan ke dikhai thakibo. Moi agete koa nishina apni khan ke dhan kata to dikhabo paribo na nai? Camera man bi nai, selfie stick bi bia hoi jaise, hat te dhuri na ase na. Upai nai. Nijor tak bi iman dukh pa toh ama baba toh kiman dukh pai thakibo na. Kunuba toh Father's Day, Mother's Day pungja time te ama baba ke toh dangor dangor gift kini na dibo. Hodai morom kura nishina, hodai modot kura nishina na. Hoile bi etu nohoi. Etu bi bhal ase, enika gift kini na dia bi. Etu bi khushi ase. Hoile bi main toh kam ke modot kuribi. Ama la, baba la life mangi na pratna ke modot kuribi. Niju laga mota dukh pa janibi. Niju laga maiki dukh pa janibi. Ekjon ekjon laga dukh pa jani kena understand kurina thakise koile toh etu family toh bhal para jabo. Hoile bi kunuba toh etu nohoi. Main toh moi kobole mon ja toh sathi khan ke, sathini khan ke, youth khan ke kobole mon ja toh niju la ama baba ke modot nokore. Father's Day pungjise, Mother's Day pungjise koile toh dangor dangor gift kini na dibo. Hodai morom kura nishina, hodai modot kura nishina dikhai de. Hoile bi etu nohoi. Niju la ama baba komjori hoa sabi. Niju la ama baba dukh pa janibi. Etu jani na thakise koile toh bhal hobo. Nohole ama baba dukh pa najani na thakise koile toh etu toh ketia bi etu toh ama baba bi khushi napabo na. Ama baba komjori hoina bemar hoa sabi. Ama baba la, tai laga, tai khan laga ghao ke sabi. Hati hati na. Etu bishi dukh pai. Niju la bacha khan kineka manu khan la bacha khan nishina age jabole dibo. Etu laga tension bi bishi ahe. Aro kam bi bishi kure. Pani gira time te bi, aro sun mara time te bi kam tu bishi kure. Etu karne ama baba tu komjori hoa ja, ama baba buri bura hoi ja, etu ase. Etu dukh pra bi manu tu life tu short hoi. Buri hoi jale, bura hoi jale, muri ena bi nohoi. Aro kiba bemar hoi na bi muri na nohoi. Manu la family tension, family problem pra bi manu la life bi short hoi jai. Etu karne ekjon ekjon ke morom kurina, maiki la kam, mota la kam janina, ama baba la dukh janina, thakishe koile toh family toh bhal para jabo de koina etu janai di ase. Moi aji toh ama toh tai 2 days kati na thakishe etu dhan toh. Hoile bi apni toh risk kuri jabi. Ghor te, ghor bagan khan sapha kurina, ghor compound sapha kuri thakibi. Kiman din katibo, moi kati na khotom kuribo. Kati na moi mihin kurina, moi pukina anibo, ena kurina moi aji jai ase. To aji toh selfie stick bi nai, apni age te koa nishina selfie stick bi nai. Moi ekta khuri ekta rakhi na thakishe. Kopal bhal hoina khuri ekta khara kurina thakishe. Etu khuri upor te pathor ekta rakhi na, etu phone rakhi na, apni khan ke short para hoile bi dikhai dibo koina moi apni khan ke dikhai di ase. To video tu kinika, dhan kata khan kinika saise? To apni khan bhal ase na nai, apni khan comments kuri dibi de koina etu janai di ase. Etia to dhan pukina loi jai na mihin kuribo, mihin kurina pukina loi jabo. Kiman mihin kuribo paribo sabo, apni khan ke dikhai thakibo. Chenga pata, kochu pata olop singi na jabo first te, kore kore na. Wow, dhan singibo. Ena rakhibo lage, ena rakhise koile aro piche te bi dangor hobo na. Ena la bishi taste de, kochu pata toh na. Sukan, etu sukan mas hali na banai na. Ekdam taste thakibo de. Etia toh jabo. Jai kena mihin kuribo. Kiman mihin kuribo paribo sabo. Jai kena mihin kuribo. Bishi dukh paise de. Sun bi iman mari ase. Upai nai. Aiya. Pastor la kheti ghor. Aro moi la kheti toh iman olop toh dur ase. Loi jai kena. Bosta bi bahuri na ahise de. Piche te toh bosta loi ena hali kena pukhi na loi jabo. Etia olop loi jai ase. Aro bi jabo. Upai nai. Enika dukh kuribole ulai jai. Nijor tak bi iman dukh pai ase. Ama baba toh kiman dukh pai thakibo na. Buri bura hoi jaise. Hodai kam kuri thake. Marigold khai kena start kuribo de. Etu para start kuribo. So guys, mani mihin kuribo parise de aji toh. Etu toh kali kuribo. Aro etu jaga te bi ase olop na. Etu jaga bi mihin kurise, aro etu bi mihin kurise. Theng bi bishi bikhai ase de. Etia toh 5 baji par hoi jaise. Etia jai kena gao thulabo, ena hoina rest kurina kali jai kena mihin kuribo. Toh thik ase. Next time te log kuribo de. Bye bye.